Чаян дуй. Уйя тайк ба? Юхтасын. Юхлары қанғанда тұрады. Сабақтан қалып қойады ғой. Ештен етпейт кешек барымыз. Аға, тұрдыңдар ма? Еге біз ойтпаған сіздер? Сендер кішкене демалсын дедік. Енді сабаққа кешігетін болдық қой. Кешікпейсіңдер. Машинамен өзім апарып тастаймын. Зыр етіп жетіп барамыз. Иә. Қайырлы таң. Ой, қайырлы таң. Балалар, жүріңдер, жаттығу жасаймыз. Тезірек. Ой, жасамай қойсаңдаршы. Бір күн ештеңе етпейді ғой. Сәлеметсіз бе? Жоқ, болмайды. Жүріңдер тез. Кеттік. Құлап түспеңдер. Қайырлы таң. Тәрбие деп осыны айт. Иә, дұрыс. Өздеріңе ұнайтын шығар. Сезім. Дұрыс. Менің кішкентай кезімде біреу жаттығу жаса десе, сын сындыратын едім. Иә, содан да шығар комбайн айдап жүргенім. Комбайн айдау екінің бірінің қолынан келмейді. Қайта сенің жолың болды, мен сияқты жігітке тиіп. Төф шіркін, осы өмір бойы армандап едім. Қашан маған комбайн айдайтын жігіт кездеседі деп. Міне, отырсың алдымда. Енді менен асқан бақытты жан жоқ шығар осы өмірде. Ал енді қолды иыққа қоямыз, алдыға артқа екі рет айналдырамыз. Арман, маған қараңдар, ал кет. Бір, екі, үш, төрт. Енді сендер осында тұрасыңдар. Ешкім мазаларың алмайды. Біз саған не үшін керекпіз? Мен сендерді адам қылам. Бірақ біз онсыз да адамбыз ғой. Мен қалжыңда тұрғам жоқ. Сендер маған табар тауға көмек төсешіңдер. Қандай табар? Спирт пе? Қаңғы жүрген балаларды осында алдап алып келесіңдер. Ақыларын жемеймін. Братан, мен қанша ұрлыққа қатыссам да, балалар ұрлауға қатыса алмаймын. Қанша төлейсің? Әр балаға 5000 теңгеден. Қалай? Ол балаларды не істейсің? Өлтіресің бе? Өлтірмеймін. Ол балаларды шетелдік жағдайы жақсы адамдарға апарып беремін. Олар жетім балаларды асырағанды жақсы көреді. Сондықтан біздің істеп жүрген ісімізді игі іс деп есептеңдер. Онда келісуге болады. Құрбосқа далада қаңғып жүргеннен қарағанда шетелде өмір сүрген жақсы емес пе? Әрине. Келістік онда? Иә, келістік. Келістік қой. Олай болса ас үйде тамақ тұр. Тамақтанып алыңдар. Содан кейін жуынып шайыныңдар. Жөне ме? Жақсы. Жақсы. Шоуымыз болып кетті. Жапшай осыны. Енді тонап кетейік пе? Жоқ. Бізге бұдан айыруға болмайды. Көрдің бе, ол бізге жұмыс берді. Сосын ақшамыз төлейді. Біз сізден жасап жүрген жұмыс сияқты. Немене мынау? Не қарап сен? Ей! А? Ол не? Мынаны қара. Мен мына балалардың тізімі ғой. Қанша бала сатқан? Оны қойшы, қанша ақша тапқан десеңші. Ақшасы қайда екен? Қарашы. Қарайық. Ей, мынаны бар ғой. Қинаймыз ба? Ей, мынаны оңайлықпен сындыра алмайсың. Ол Ауғанстанда болған ба? Онда бүйту керек бар ғой, мынаны бар ғой. Айна мен алу керек.
ол бізді емес, біз оның өзін. Пайдаланамыз. Әрине. Кеттік. Қарыш. Қарай, қарай. Бәрін тауыз болады. Қарай. Сәлеметсіз бе, аға? Сәлеметсіз бе? Хабарландыру ма? Иә, солай десек те болады. Қылмыскерлер іздеп жүрміз. Арқалықтағы түрмеден қашып кеткен. Қандай қылмыс жасаған? Адам өлтірген, тонаған, қысқаш жақсы адамдармыз. Қостанайда жүр ме? Мүмкін. Бізге тиісуі мүмкін бе? Ол да мүмкін. Бұлардан көп нәрсені күтуге болады. Қысқасы, тездетіп ұстамасақ болмайды. Әрине, сіздер бізге көмектесеңіздер. Иә, әрине, көмектесеміз ғой. Жарайды, жақсы. Саудаңыз жүрсін. Рахмет, сау болыңыз. Жарас, сен қайда кеттің? Атқораға? Апай, іздемей ме? Іздемейді. Іздеп жатса, шауып кетіп қалды дейсал. Мен де сенімен барайыншы. Кеше шақырғанда келуің керек еді. Кеше үйде жұмыстарым болды. Ата-анам Арқалыққа кетіп қалды. Сошып келе алмадым. Жарайды, жүр кеттік. Атқа қалай міну керек екенін көрсетем. Айбол! Тек! Берген! Аға, біз футболын ойнап затымыз. Бұрттым. Жүр кеттік. Қайда баламас? Қыду бама? Сол айтсақ та бол. Марадона күшті тамақсып жатыр. Соны жейміз. Абекөм бізбен бауса бола ма? Оны қайтесің? Ол мен досым ғой. Ойнамда! Жарайды. Өзің ғой. Қазуын сақылам. Бейкон мұдакөз! Бол, бол, бол. Маған бер! Әнім сені жақсы бола дейді. Солай шығар? Мен жақсының бармен дос болғанын атам. Сондықтан сені қонаққа шақырамыз. Тамағы жейміз, жақынырақ танысамыз. Келістік бе? Жәрі, келістік. Жүр. Абайла. Добрый день. Дастархан жайлап сағасыңдар. Осы сендердік рахат, иә? Қалаған нәрселерің жейсіңдер, қалаған жерлеріңе барасыңдар. Красиво жить не запретишь, да? Мен тураңнан шыққан. Бізге кел. Сосын біз сияқты өмір сүрдік. Мен жұмыстан шықсам сен қиналып қаласың ғой, мәке. Иә, оның рас. Бірақ біз де сені ренжітіп жүрген жоқпыз. Әрине. Осы күнге дейін арамызда ешқандай түсініспеушілік болған жоқ. Алдағы уақытта болмайды деп сенемін. Онда неге ол әңгімені бастап жатырсың? Көмегің керек. Арқалықтан үш сек қашып кеткен, солар Қостанайда жүр деген сыбыс бар. Олардың маған не қатысы бар? Оларды тездетіп ұстамасақ, бүкіл қала бойынша тексеріс басталады. Ол маған да саған да керек емес. Өзің жақсы білесің ғой, бизнесте тыныштық маңызды. Сенің ақылың көбейіп кетті ғой. Маған ақыл үйретейін деп бердім. Әшейін ақпарат қой. Жамандықтың алдын алу. Мүмкін сен жігіттерді қосып, таныстарыңнан сұрастырып, қайда екенін біліп бересіңдер. Ал мен оларды ұстаймын.
қызмет жоғарылайды. Қызметтің жоғарылағаны мүмкіндік айтпай қойыз. Қызметтің жоғарылағасын. Бізді ұмытып кетпейсің бе? Бір қаладамыз ғой. Әзірге екі жаным жоқ. Фотолар бар ма? Әрине. Осы үшеу. Раздай нашим. Информацию сразу мне. Сделаем. Жарайды, жақсы. Рұқсат болса, уақыттарыңызды алмай, мен кетейін. Тамақ ішпедім. Жоқ, қарным ашып тұрған жоқ, тойып тұрмын. Өзіңе хабар күтемін. Міне, мынау біздің ат қора. Бұл жерде 40-тан астам ат бар. Қазір мен саған бәрін көрсетемін. Міне, анау қыран, ал анау құлагер. Сен жақсы шабатын сияқтысың ғой. Иә, әкем үйреткен. Сен жылқының аты бар ма? Иә, бар. Аты зымыран. Сол атпен шапқанда бәрін озам ғой. Сол үшін ол зымыран деп аталады. Мен шауып үйреніп болсам, сенен жақсы шабатын боламын. Атын аты шоқа болады. Шоқа зымыранды оза алмайды ғой. Машина жерде жүреді. Ал зымыран аспанға ұшады. Ол өте жылдам. Ендеше мен көгершін боламын. Көгершін жылдам ұшады. Көгершін зымыранды оза алмайды ғой. Маған Бекон айтқан көгершін жылдам деп. Өйтсе жатыр, суға тез-тез-тез, суғайшы. Тезбеші. Осылай тез піседі. Е, быстрым не надо. Только в прошлый раз қатты болады, э. Не дейсің ма? О, біздің батыр да келді. Бар, аман сау. Ал, жігіттер, сендерге қонағыз көлдім. Қош келдіңдер. Тіші тұп батсан. Е, оны самой. Оның аты Бекон. Ай болдың досы. Мына отырған бұл-бұл. Әнді жақсы айтады. Сұрттан бұл-бұл дейміз. Иіс қалай екен. Мен тамақ жасағанда барлық қосынанақтарын тәуіт ашылады ғой. Мақтанбай жүндер сұрш. Бұл Марадона. Негізді тамақ жасағаннан көрі футбол жақсы ойнайды. Фонштын. Мынау Петька. Меня Петька зовут. Рад познакомиться. Он по-русски не понимает. Чуть-чуть понимаю. Хорошо, айт, брат, я понимаю. Жана, шетін бірдеңе барсақ деді ғой? Хал, тамақ тапысты. Келіңдер. Ал, ұрындар. Ас болсын, жігіттер. Рахмет. Ас болсын. Пияз бен жеңдер. Қазір тағы пісіріп. Аз болып қолма. Мәр, біздің арғын қатырады тамақ. Айтпа. Тура досым қазан болды. Оңға гитара жетісіп етіп. Махаббаттың құдірет күшін әлдейле. Екі жасты табыстырған жүрегі. Жастығы жалы насыл ұрман мағыне. Не болды? А? Әне тоғы келдер ме не? Жоқ, братан. Не, кім нам үстіңе? Содан кейін, бүгін қайтсек те бала табуымыз керек. Бұдан екеуің бірге жүрмей, екі жақтап іздеңдер. Құндар ма? Тапсаңдар алтап, солап, шулатпай осында келіңдер. Балаларды қалай алдаймыз? Күшік көрістем де, мысық көрістем де. Анан әпірем, мұна, енді балан алды ератын шығасында. Братан, талайын алдап жүрмес бұл. Алдады қал, сосын істейміз. Ол жағын шәруің болмасын. Ар жағын өзім білен. Бондар ма? Міне. Маңғырыш. Бірден жетсіп.
О, мынаны. Үлкен. Тақ қош. Болды. Кейістігі кеттік. Тез, уақыт жоқ. Печка, давай быстрее. Не ори на меня. Ставил же бутылки. Сузгать тарма, Басын ат жөрем. Қарандарай қалай ату керек екен. Бір рет көрсетем. Мәссаған! Қалай? Құбыл, сен бәрбір бұл аят болмайсың. Есті бат аласын ма? Біздің айдыңға жетер. Бұл мешті әксіре. Айдан. Бес, қон айтам. Біздің айдың мұқты қой. Ал, енді қонағымыз атып көрсін. Бұны қалай ату керек? Оп, оғай, иығыңа тіресінде бір көзің қызып, ата саласың. Ұстан, ұстан. Давай, бекор. Болды, тегіз алмайтын болдым. Мұғалым онша емес болды. Тап шоғызын. Өзінше болмаш. Ат. Алғылан. Көрдің бе? Көрдің бе? Менің оқысым бол. Енді сөйлеші олмамаға Марадонна. Сен емес көт егізген? Ой, қойшы бол. Сендер ата беріңдер, мен қазір келем. Ой, әкеш бер, атып көрсін. Көрсін көрейік сенің ататыңды. Әй! Болш, бас шаяқ. Не олды? Ей, жай сөйлеш. Сендерің көмектерің керек. Қандай? Міне, мыналарды табу керек. Құрсап қарап ал. Біз оларды қайдан табамыз? Ой, білмейтін адам сияқты сөйлемеші. Мына көшелердің бәрін іздеп қарау керек. Көргесін маған айту керек. Ұқтың ба? Ал одан бізге не пайда? Саған ешқандай пайда жоқ. Саған зиян болмайды. Жалпы жаяу жүрдің ба, денсаулыққа пайдалы екенін білесің ба? О, жаяу жүріп қайтасыңдар. Бірақ мұна адамдарды тапқан адамға менің естуімше ақша беріледі. Сен дәметпей қойшы. Онсыз да адамдар жетеді. Егер тапсаңдар, осы районда тып-тыныш тирларыңды атып, ойнап күліп жүресіңдер. Ал егер таппасаңдар, сен білесің не болады. Ұқтың ба? Мә, бүгін іздеп шығу керек, балаларыңа таратып бер. Бар. Ол.
Жинал тез. Бол, бол, бол. Ай, бол, бекон. Жүріндер. Сендер дедомға апап кесең. Ай, кес батқан жоқ қой. Мен жұмыстарым шығып қалды. Қандай жұмыс? Қайтесің? Жүр кет. Бірде бабақ. Жоқ, болмайды. Саған бірдеңе болып қалама деп қорқам. Күні бойы болмаған үшін апайлар ұрыптысы деп қорықпайсың ба? Оның үстіне бұл үлкен жігіт. Жарайды. Бірақ сендер менің қасымнан шықпайсыңдар. Бірге жүресіңдер. Түсіндіңдер ме? Ал сендер көшені толық аралап шығасыңдар. Не үшін? Артық сұрақ қоймашы маған. Мына суреттегі адамдарды мұқият қарап шығыңдар. Егер көшеде көрсеңдер, білдіртпей маған келесіңдер. Кешке дейін ауданды аралап шығуымыз керек. Түсіндіңдер ме? Түсіндіңдер ме деймін? Иә. Yeah. Ауданды кешке дейін аралап шығуымыз керек. Жүріңдер кет. Сіздің жұмыстарыңыз бар. Табамын жұмыс. Тез, тез, бол. Бас, аяқты, бас. Марадона, сіңір Наримановқа жақы барасын. Бекон, Петька, вокзал жаққа. Біз Айбол екеміз жақырай қаларып іздейміз. Ұялма, өз үйіңді көр. Міне, саған айтқан үйің осы. Үйің гараж сияқты екен. Күшті, иә? Керемет. Мынаң қай жерге кетті? Білмеймін. Енді сұрамайсың ба? Қай жерің ауырып тұр көк шолақ деп? Сен не, машинелермен сөйлесе аласың? Мен қарным тоқ болса, мен кез келген тілін табамын ғой. Кел, кел, отыр, отыр, отыр. Ал қарным ашып болса кішкене, басым істемей қалады. Сындым, қаз, отыр, отыр. Тамақ па, қаз, ұйымдастырамыз. Баба Вале деген апа бар. Өте жақсы кісі. Үнемі маған көмектесіп жүреді. Маған тамақ әкеп береді. Міне, таңертеңгісін әкеп берген. Жеп ал. О, сен өмірің рахат екен ғой. Тамақ ұстап беретін адамың бар. Гаражын, көлігін береді. Негізі жолың болғыш адам сияқтысың ғой сен. Менде енді ақша көп болды. Кеше базарға жұмысқа тұрған. Базарда ақша көп екен ғой. Не жұмыс? Сатушыларға көмектесем. Олар күнделікті ақшасын күнде береді. Жұмыс қиын емес. Керек десең, сені жұмысқа сол жерге тұрғыза аламын. Ол жерге мен сияқтыларды ала бере ме екен? Е, алады. Қоқыс тастайтын адам бәріне керек қой. Олар қоқыстан жиіркенеді. Ал мен жиіркенмеймін. Несіне жиіркенемін? Негізі сен жақсы адам сияқтысың. Жеп, жеп ал. Мен танымасаң да көмектесіп жатырсың. Мен бәріне көмектесем. Жүр кеттік. Жүр. Қазір ма? Иә, жұмысқа барайық. Жұмыстан қалмау керек. Жұмыс деген жақсы ғой. Қазір. Бол,
Сәлем, балақай. Қал қалай? Жақсы. Жақсы. Ойнап отырсың ба? Мә, ойыншық. Ста. Қалай? Ұнай ма? Мынау... Сен сөйледің ба? Иә, ағам берді. Ағаң берді ма? Қосыққан ұқсайтын адамды іздеп жүрміз. Ол адам не істейсіңдер? Көрсем ағам қайтып беремін. Солай ма? Жақсы, жақсы. Саған ойыншықтар керек пе? Анау жерде мен машинам тұр. Жүр машинаға барайық. Сол жерде мынандай ойыншықтар өте көп. Түр-түрі бар. Ағаңды іздеп табамыз. Сосын бірге барамыз. Жүр. Барасың ба? Жүр. Жүр. Ал. Осында ойыншықтар керек болса, не? Иә, қақпай. Жүр. Ай-ай-ай. Маған оңай. Базар деген жақсы ғой. Бұндағы адамдардың бәрі көңілді. Қайдағы көңілді? Бір-бірімен ұрысқан, тартысқан адамдар ғой. Неге? Бұл жерде қалағанды сатып аласың. Қарның арсы тамақ ішесің. Ақшаң болса ішесің, болмаса нең ішесің? Ақшаң жоқ болса да сатып алып атқандарды көргеннің өзі күшті емес пе? Анау қыз танисың ба? Сауда жасап тұрған қыз бар, көрдің бе? Ғалия ма? Әдемі қыз, е? Бірақ ол саған қарамайды. Қызды қарату үшін жақсы киініп, үстінен жұпар иіс шығып тұру керек. Нағып қарап тұрсың, жүр жұмысқа, жүр. Айбол! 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 Быстро, иди еще.
Здравствуйте. Здравствуйте. Вы видели? Маленький мальчик красного цвета. А кем он тебе приходится? Братик. Братик? Ага. Ты что, его оставила одного во дворе без присмотра, что ли? Ой, видели, видели, видели. Ну, я знаю всех во дворе мальчиков и девочек. Да, был. Был незнакомый мальчик. Его увел молодой человек с усиками. Видимо, отец мальчика. Да? Где он? Куда? А он пошел вон туда, за дом. Вон туда, в том направлении. Фету? Угу. А спасибо! Сейчас молодежь совершенно не умеет благодарить. Эй, Болсанчи! Заречный жақта барасын. Сынды? Хорошо. Бұл. Сыған парк тапсырам. Бұл. Бекон, Марадона, сынды бағзар жақта барасындар. Жарет? Мен балалар не барып қарай. Кеттіңіз? Бұл жаққа кеткен шар. Кеттік. Біз біргеміз, біз мақтамыз, біз жеңеміз. Бұ-а-а! Не болды, таптыңдар ма? Жоқ. Әнім жоғалып кетті, соны іздегелі жатырмыз. Әніңде шаруам жоқ, ана шығын таптыңдар ма деймін? Менің де ол адамда да шаруам жоқ. Маған әнімді табу керек. Эй, айдым, айдым. Сен не маған қарсы сөйлейтін болғансың ба не? Бергел, бергел. Эй, сен не тыңдамайтын болғансың ба, а? Мен саған не тапсырдым? Саған не тапсырдым? Саған адам шайтып тұрмын ғой, інім жоғалып кетті. Одан да іздеуге көмектесеңші. Қабырғаны сындырам, мына қабырғаны сындырам. Маған ана шығын табу маңызды. Ал сенің інің бе? Сен жауап беру керексің, түсіндің ба? Көрдің бе деймін? Жоқ, көрмедім. Өтірік айтып тұрсың ғой, а? Көрмедім деймін. Айт, қайдан көрдің? Мен көрдім. Қайдан көрдің? Вокзал жақтан. Алдап тұрған жоқсың ба? Маған сен аулаудың қандай қажеті бар? Қазір өтірік пашым ба, тексеремін, жүр. Вокзал жақтан дедің ғой, а? Иә. Қазір тексереміз. Не болды? Кім мұнау? Мынаның саған айтар жақсы жаңалығы бар. Мен жақсы жаңалықтарды жақсы көрем. Айта бер. Нен? Үш септі қайдан көрдің? Вокзалдан. Сосын? Олар таксиге отырып кетті. Мынау өтірік айтып тұрған сияқты маған. Қайда отырып кетті? Басқа қалаға деді. Қандай қалаға? Білмеймін, оның жағын естімей қалдым. Бірақ бұлардың біреуін есімі мұхит қой деймін, бір-бірін шақырғанда солай деді. Мынау үшін айтып тұрған сияқты маған. Мен де солай ойлаймын. Қандай машинаға отырды? Ақ. Нөмірі есіңде ме? Жоқ. Жарайды, ол маңызды емес. Маңыздысы енді олар біздің қалада емес. Ол біздің жұмыс емес. Мен бұл ақпаратты тездет басшылыққа жеткізейін. Жеткіз. Біз кеттік. Жүре, шеге. Айбол! Қайдасың, Айбол!
Қайта жүрсің, Айбол.